Dans l'immensité du cosmos, un vaisseau dérive sans carte. À son bord, Nébulo, un voyageur des rêves, suit des murmures oubliés. Il ne cherche pas des mondes à conquérir, mais des silences à écouter, des liens à réparer. Voici les fragments de son voyage. Une forêt suspendue, un miroir de l'âme, des étoiles en quête de sommeil. Des contes doux et profonds, tissés d'émotions et de lumière. Laissez-vous porter, le rêve commence maintenant. Conte numéro 1, la forêt suspendue du sommeil profond. Le vaisseau de Nébulo dérivait lentement entre les étoiles, guidé non pas par une carte, mais par un sentiment. Il cherchait un endroit qu'il appelait sans bruit, une présence douce, presque un souffle. Et soudain, elle apparut. Suspendue dans l'espace, une immense forêt flottait sans racines. Ses arbres, aux troncs d'argent torsadés, pendaient dans le vide comme les fils d'une tapisserie céleste. Les feuilles, elles, vibraient doucement, comme si chacune chantait une berceuse silencieuse. Nébulo atterrit sans bruit sur une branche géante, large comme une clairière. Il descendit de son vaisseau et sentit immédiatement une sensation étrange. Ses paupières étaient lourdes, ses pensées ralentissaient. Tout ici semblait invité au sommeil. Il marcha quelques pas, écoutant les feuilles frémir au-dessus de lui. Des bribes de murmures flottaient dans l'air, comme des fragments de rêves oubliés. « Tu es arrivé » dit une voix. Il leva les yeux. Une chouette était perchée sur une branche haute, les yeux mi-clos, le plumage parsemé d'étoiles. « Je t'attendais. Enfin, je crois. Ou peut-être que je rêvais déjà que tu viendrais. » Elle cligna lentement, comme si parler était déjà un effort. « Qui es-tu » demanda Nébulo. « On m'appelle Olma. Je suis gardienne de cette forêt. Mais voilà, je n'arrive plus à dormir. » Nébulo fronça les sourcils. Une gardienne du sommeil qui ne dort pas ? C'était comme une étoile sans lumière. « Depuis combien de temps » demanda-t-il. « Depuis que les racines ont été coupées. » Elle fit un geste vague de l'aile. Nébulo s'approcha du bord de la branche. En contrebas, très loin, on distinguait d'anciens troncs brisés, flottant dans le vide, comme arrachés à un monde invisible. Autrefois, la forêt était ancrée dans un rêve ancien. Les êtres endormis l'alimentaient sans le savoir. Mais quelque chose a changé. Les rêves sont devenus bruyants. Pleins d'écrans, de pensées rapides. Plus personne n'écoute les feuilles tombées. Nébulo s'assit en tailleur. Il prit une grande inspiration. L'air avait un goût d'enfance, de sieste d'été, de pluie douce sur une fenêtre fermée. « Il faut la réparer » murmura-t-il. « Oui » souffla Olma. « Mais comment réparer un rêve qu'on a oublié ?» Un frémissement parcourut alors la branche. Une lumière faible s'alluma dans les feuilles au-dessus de lui. Et une mélodie, lente et profonde, commença à s'élever. « Tu l'as entendue » demanda Olma, soudain éveillée. « Oui. Elle revient. C'est la première note du sommeil. Une note que seuls ceux qui rêvent vraiment peuvent faire renaître. » Nébulo se releva. Il posa la main contre le tronc argenté. « Alors je vais écouter. Jusqu'à ce que toute la mélodie revienne. » Et autour de lui, les arbres suspendus semblèrent frissonner, comme si le simple fait d'avoir été entendus leur rendait un peu de leur force. Nébulo marchait lentement le long des branches torsadées. Chaque pas semblait réveiller un souvenir endormi. Autour de lui, les feuilles émettaient des vibrations à peine audibles, comme si elles fredonnaient des rêves égarés. Olma volait au-dessus de lui, glissant entre les branches comme une brise. Elle ne parlait pas. Elle écoutait. Car ici, même le silence racontait quelque chose. Ils s'arrêtèrent devant un tronc fendu, couvert de mousse bleue. À sa base, une fissure profonde laissait s'échapper un souffle froid. Ici, murmura Olma, dort un rêve ancien. Mais il est troublé. Tourmenté. Il tourne en boucle. Nébulo s'accroupit. Il posa les deux mains contre l'écorce et ferma les yeux. Il sentit aussitôt une énergie dense, comme un soupir qui n'en finit pas. La scène apparut devant lui. Une petite pièce, familière. Un enfant allongé, les yeux ouverts dans l'obscurité. Il n'était ni effrayé ni triste. Il était bloqué. Chaque fois qu'il fermait les yeux, le monde s'accélérait. Des images clignotantes, des pensées agitées, des bruits trop forts. Il voulait dormir, mais son esprit galopait. Nébulo entra dans le rêve. Il s'assit au bord du lit. Il ne dit rien. Il resta là, présent, tranquille. Peu à peu, le bruit diminua. Les couleurs devinrent moins vives. Le temps ralentit. « Tu n'as pas besoin de penser à tout maintenant » murmura-t-il. L'enfant cligna des yeux. Son souffle se calma. Son corps se relâcha. Puis enfin,
il ferma les yeux. Et alors, la pièce disparut. Nébulo rouvrit les yeux. Il était revenu à la forêt. Le souffle froid s'était transformé en brise tiède. La mousse bleue brillait doucement. « Tu l'as apaisé » dit Olma. Il n'avait pas besoin de réponse. Juste de silence et d'un peu de compagnie. Ils reprirent leur marche. Plus loin, ils arrivèrent dans une clairière suspendue. Un cercle de branches formait une sorte d'amphithéâtre végétal. Au centre, une immense graine flottait, immobile, entourée d'un halo doré. « C'est le cœur de la forêt » expliqua Olma. « Si elle s'éveille, tout pourra refleurir. » Pourquoi dort-elle encore ? Parce qu'elle a besoin d'un rêve sincère. D'un rêve calme et entier. Pas un rêve pressé, pas une image. Un vrai désir de repos. Nébulo s'approcha. Il ne pensa à rien. Il posa sa main sur la graine, ferma les yeux et respira. Il se rappela de toutes les fois où lui-même avait eu besoin de sommeil, mais n'y arrivait pas. Des nuits agitées, des pensées qui tournaient en rond. Et aussi des nuits paisibles, rares, précieuses. Il offrit ce souvenir-là. Pas un mot. Juste une émotion. Alors la graine vibra doucement. Une note, pure, s'éleva. Puis une autre. La musique revenait. Et avec elle, l'espoir que la forêt entière puisse bientôt rechanter. La note flottait encore dans l'air, comme suspendue au temps. Nébulo se redressa lentement. Il sentit quelque chose changer autour de lui. Pas brusquement. Comme un rideau qu'on soulève très doucement pour laisser passer la lumière du matin. La graine brillait un peu plus fort. Les branches autour vibraient en silence. Une harmonie discrète, mais vivante. Olma s'était posée tout près, ses yeux mi-clos fixant la lumière. Ce n'est qu'un début, souffla-t-elle. Une mélodie ne suffit pas à réparer une forêt. Mais c'est la première vraie chanson depuis longtemps. Ils restèrent là un instant, sans rien dire. Parfois, le silence est la musique la plus juste. Puis un craquement léger se fit entendre. Une petite branche descendit lentement du haut de la canopée. Elle s'enroula autour de la graine comme pour la protéger. D'autres branches suivirent, formant une sorte de cocon doux, comme un berceau. « Elle commence à rêver » murmura Olma. Elle n'en avait plus l'habitude, dit Nébulo. Ils s'éloignèrent doucement pour ne pas déranger. La forêt semblait respirer avec eux. Les arbres suspendus, jadis immobiles, oscillaient maintenant comme s'ils dansaient à peine. Plus loin, ils arrivèrent à une arche naturelle faite de racines emmêlées. Juste derrière, un nouveau passage. Là-bas vit l'un des plus anciens habitants de la forêt, dit Olma. Il veille sur les racines perdues. Nébulo franchit le seuil. Une clairière ronde les accueillit. En son centre, une immense créature dormait à moitié. Elle ressemblait à un arbre debout sur des pattes de pierre. Son tronc battait lentement, comme un cœur. À leur approche, elle ouvrit un œil. Doré, profond, sans fond. « Tu reviens » murmura-t-elle. « Tu me connais » demanda Nébulo, surpris. « Je t'ai déjà rêvé. Et tu m'as rêvé aussi. C'est ainsi que les liens se créent ici. » Nébulo s'approcha. « Je veux réparer ce qui a été brisé. Les racines, le lien avec les rêves. » La créature hocha lentement la tête. « Alors écoute. » Elle posa une main feuillue sur le sol, et aussitôt, Nébulo sentit la terre vibrer. Des souvenirs anciens remontèrent comme des bulles, des enfants qui dorment paisiblement dans des cabanes, des mères qui chantent doucement, des souffles réguliers, des silences pleins d'amour. Voilà ce qui nourrit cette forêt, dit la créature. Pas les grandes idées. Les petits gestes. Les sommeils oubliés. Les veilles silencieuses. Et pourquoi cela a-t-il disparu ? Parce qu'on a oublié de les écouter. Parce qu'on croit qu'il faut toujours du bruit, toujours du mouvement. Mais parfois, le calme est plus fort que l'agitation. Nébulo baissa les yeux. Il comprenait. Mieux que jamais. « Tu peux m'aider » demanda-t-il. « Oui. Mais tu devras chanter avec elle. Pas seul. Pas pour briller. Pour endormir. Pour consoler. » Nébulo hocha la tête. Il était prêt à écouter. Et surtout, à chanter sans qu'on l'entende. Juste pour que la forêt revive. Nébulo et Olma quittèrent la clairière de l'ancien. Le chant du sol résonnait encore dans leur cœur, comme un écho enfoui mais vivant. La forêt, lentement, s'éveillait à sa propre mémoire. Sur le chemin du retour, la lumière avait changé. Elle n'était plus seulement suspendue, elle circulait. Les branches s'éclairaient au passage de leurs pas. Les feuilles semblaient frissonner d'impatience, comme des instruments accordés, prêts à jouer. Ils revinrent auprès de la graine.
Elle flottait toujours, mais elle brillait maintenant d'une chaleur nouvelle. Le cocon qui l'entourait vibrait doucement, comme une respiration. Elle est prête, dit Olma. Elle attend que tu chantes avec elle. Nébulo ferma les yeux. Il ne savait pas chanter comme on chante une chanson. Mais il connaissait le silence. Il connaissait l'écoute. Et il avait compris que parfois, c'est dans le silence qu'on trouve la vraie mélodie. Il posa les mains contre la graine. Il pensa à tous les rêves qu'il avait rencontrés, les souvenirs oubliés, les attentes silencieuses, les instants fragiles. Il pensa à l'enfant qui ne dormait pas, à la femme aux souvenirs dessinés, aux bulles flottantes, à l'écho des feuilles. Et il laissa son souffle parler à sa place. Une vibration s'éleva. Une note. Puis une autre. Pas une chanson, mais une intention. Une offrande. Alors la graine se mit à tourner lentement. Des filaments lumineux jaillirent d'elle et vinrent toucher les branches les plus lointaines. Partout, la forêt s'illumina d'un éclat paisible. Elle se souvient, dit Olma, émue. Elle se souvient de ce qu'elle est. Le sol vibra doucement sous leurs pieds. Les racines suspendues reprirent vie, s'enroulant les unes aux autres, cherchant à reconnecter ce qui avait été arraché. Et dans le ciel, des poussières lumineuses tombèrent lentement comme une pluie de songes. Nébulo regarda autour de lui. La forêt n'était plus figée. Elle respirait à nouveau. Elle ne cherchait pas à redevenir ce qu'elle avait été. Elle devenait autre chose, un rêve vivant, nourri par les silences, par l'écoute, par la mémoire. Tu as fait plus que réparer, dit la chouette. Tu as rappelé que l'on peut toujours recommencer si l'on prend le temps. Je ne suis qu'un passeur, répondit Nébulo. Mais c'est ce dont nous avions besoin. Un passeur de silence, de calme, de présence. Ils restèrent un moment là, à regarder la lumière circuler d'arbre en arbre, comme une rumeur paisible. Puis Nébulo tourna les yeux vers son vaisseau. Il savait qu'il devait repartir. D'autres forêts t'attendent, dit Olma. D'autres mondes suspendus. Il monta à bord. Le vaisseau s'éleva lentement, porté par un courant invisible. Et alors qu'il quittait la canopée, il entendit une dernière note. Longue, claire, parfaite. C'était la forêt qui chantait à nouveau. Et dans ce chant, il n'y avait pas de mots. Mais tout était dit. Après la forêt suspendue et ses murmures endormis, le voyage de Nébulo continue vers un monde fait de reflets et de vérités cachées. Conte numéro 3, le miroir des étoiles. Cette fois, le voyage de Nébulo ne l'avait pas mené vers une planète colorée ou une forêt suspendue. Ce monde-là semblait invisible à première vue. Il flottait dans un espace où la lumière ne venait pas du soleil, mais de reflets. Tout autour de lui, des fragments miroirs dérivaient en silence, comme des éclats d'anciennes lunes brisées. Chaque miroir suspendu semblait respirer, et lorsqu'on s'en approchait, on n'y voyait bien plus qu'un simple reflet. Nébulo flotta doucement entre eux, son vaisseau arrêté à distance respectueuse. Il comprit rapidement que ce lieu n'était pas fait pour se poser, mais pour s'observer. Il s'arrêta devant le premier miroir. Il s'y vit, bien sûr. Mais pas comme d'habitude. Ce reflet-là clignait des yeux avec hésitation. Il portait les marques d'un doute ancien. Il n'était pas triste. Il était perdu. Il se tourna vers un autre miroir, un peu plus loin. Là, il vit un enfant qui pleurait, assis dans une pièce vide. Sur le mur, un dessin d'étoile à moitié effacé. Puis un troisième miroir. Cette fois, un regard brillant, un rire éclatant. Le reflet d'un instant de joie intense. « Tu vois ce que les autres n'osent pas regarder » dit une voix. Nébulo se retourna. Une silhouette flottait non loin, comme un souffle. C'était une étoile, mais pas comme celle qu'il avait vue jusque-là. Celle-ci avait une forme presque humaine, faite de lumière changeante. « Tu es le gardien de ce monde » demanda Nébulo. « Je suis son écho » dit la lumière. Ce monde est un miroir de l'âme. Il montre ce que l'on cache, ce que l'on oublie, ce que l'on craint. Et pourquoi les miroirs sont-ils brisés ? Parce qu'ils ont été refusés. Rejetés. Les gens ont peur de ce qu'ils pourraient y voir. Nébulo s'approcha d'un éclat plus petit. Il y vit un jeune garçon constellation, assis au bord d'une comète. Le garçon le regardait sans mots, les yeux emplis de questions. Qui est-il ? C'est celui que tu dois aider. Il ne sait pas qui il est. Il ne s'aime pas. Il a peur de ne pas briller comme les autres. Nébulo observa le garçon. Et comment puis-je l'aider ? En le regardant sans détour. Sans jugement. En lui montrant qu'il est déjà lumière, même s'il ne le voit pas. Le reflet du garçon trembla.
Puis le miroir se fendilla et disparut. Il est parti, dit Nébulo, surpris. Non. Il t'attend. Suis la brisure. Elle te mènera à lui. Et en effet, une trace fine de lumière s'étendait comme un fil dans le vide. Nébulo s'y engagea. Il n'avait pas peur. Il savait que ce monde était fait de vérité et que parfois, la vérité fait peur avant de rassurer. Le fil de lumière guidait Nébulo à travers les fragments flottants. À mesure qu'il avançait, les miroirs devenaient plus sombres, plus opaques. Certains ne renvoyaient rien du tout, comme si ce qu'ils contenaient avait été effacé ou n'avait jamais été accepté. Il s'arrêta devant l'un d'eux. Il tendit la main et au lieu d'un reflet, il sentit une pulsation. Une émotion. De la honte. Puis de la solitude. Il poursuivit. Le fil devenait plus lumineux, comme si l'approche du garçon constellation renforçait sa présence. Finalement, il le vit. Assis sur une plateforme faite d'éclats brillants, le garçon regardait ses mains, comme s'il n'y croyait pas. Des lignes de lumière y pulsaient doucement, mais il semblait incapable de les voir. Nébulo s'approcha en silence. Il ne voulait pas briser ce moment. Il s'assit à côté de lui, sans rien dire. « Tu es réel ?» demanda enfin le garçon. « Aussi réel que toi, » répondit Nébulo. « Mais moi, je ne suis rien. Je suis un morceau d'ombre. Les autres brillent, moi je me cache. Je ne suis pas une étoile. Je suis un trou. Tu crois ça parce que tu te regardes à travers des miroirs brisés, dit Nébulo doucement. Mais même les morceaux d'un miroir reflètent la lumière. » Le garçon détourna les yeux. On m'a toujours dit que j'étais étrange. Trop silencieux. Trop lent. Trop autre. Tu n'es pas trop. Tu es juste toi. Et le monde n'a pas encore appris à t'écouter. Le garçon leva les yeux vers lui. Pour la première fois, ses pupilles brillèrent d'une lueur timide. Et toi, pourquoi tu es venu ici ? Parce que je suis comme toi. Fait d'un rêve oublié. Je ne suis pas là pour te changer. Juste pour te rappeler que tu n'as rien à prouver. Autour d'eux, les fragments de miroir commencèrent à bouger. Ils se rapprochaient lentement, attirés par la présence du garçon. « Tu les vois ?» demanda Nébulo. « Ce sont les parts de toi que tu as repoussées. Elles reviennent parce que tu es prêt à les accueillir. Et si elles me montrent des choses que je n'aime pas ? Alors regarde-les avec douceur. Tu verras, elles n'étaient pas là pour te blesser, mais pour te construire. » Le garçon tendit une main vers un éclat. Il y vit une scène. Lui, tout petit, pleurant dans un coin, tandis que les autres riaient. Il vit la douleur. Puis il vit une main posée sur son épaule. Il avait oublié ce geste. « C'était mon grand frère, dit-il. J'avais cru qu'il n'avait rien fait. Mais il était là. Parfois, les souvenirs se cachent derrière la peine. Il faut les retrouver doucement. » Un à un, les éclats se posèrent autour d'eux. Une forme commençait à naître. Un miroir entier. Non pas parfait, mais complet. « C'est le tien, dit Nébulo. Tu peux le garder. Il te montrera toujours la vérité. Et cette vérité, c'est que tu es déjà lumière. » Le miroir flottait entre eux. Entier. Vibrant d'une lumière douce, jamais uniforme, mais toujours sincère. Le garçon constellation le regardait sans oser le toucher. Comme s'il craignait encore que tout cela ne soit qu'un rêve prêt à s'effacer. « Tu peux Y voir à nouveau, dit Nébulo. Il ne te trahira pas. Et si je n'aime pas ce que je vois ? Alors regarde encore. Regarde autrement. Pas avec les yeux des autres, mais avec les tiens. Ce miroir ne montre pas ce que tu es censé être. Il montre ce que tu es déjà. » Le garçon fit un pas. Son reflet s'éclaira. On y voyait les blessures, les hésitations. Mais aussi l'éclat de ses pensées, la force tranquille de sa sensibilité et une lumière unique, comme une étoile qui ne ressemblait à aucune autre. Il tendit la main et toucha le miroir. Et alors, il se brisa à nouveau. Mais pas en fragments. En éclats de lumière qui vinrent se poser sur sa peau, une à une. Comme si le miroir s'intégrait à lui. « Il t'appartient, dit Nébulo. Il n'a plus besoin d'être à l'extérieur. » Le garçon ferma les yeux. Quand il les rouvrit, ses traits semblaient plus clairs. Il ne brillait pas comme une étoile flamboyante. Il brillait doucement, comme une lumière qu'on porte en soi, sans avoir besoin de l'exhiber. « Est-ce que je vais toujours me sentir différent ? » demanda-t-il. « Peut-être. Mais tu ne seras plus seul avec cette différence. Parce qu'elle ne sera plus un poids, mais une couleur. Et dans l'univers, chaque couleur est essentielle à la beauté du tout. » Le garçon sourit. Un vrai sourire.
hésitants mais sincères. Autour d'eux, les éclats flottants commencèrent à se dissiper. Le monde des miroirs se dissolvait, ou plutôt, il se transformait. Les morceaux se rassemblaient dans le ciel, formant une constellation nouvelle. Une forme douce, arrondie, dessinant un cœur d'étoiles. « C'est lui, dit Nébulo. C'est ton nom dans le ciel. »« J'ai un nom ?» murmura le garçon. « Pas celui que les autres t'ont donné. Celui que toi, tu vas choisir. » Il leva les yeux. Dans la constellation, les lignes formaient doucement le mot Soléor. Il ne savait pas d'où il venait, mais il le sentit vrai. « Je suis Soléor, dit-il. » Et le ciel scintilla en réponse. Nébulo posa une main sur son épaule. « Un jour, d'autres viendront ici. Ils verront ton nom et se sentiront moins seuls. Parce qu'ils comprendront qu'ils peuvent eux aussi briller à leur manière. » Soléor hocha la tête. « Tu vas partir ? » ?»« Oui. Mais ce monde-là n'a plus besoin de moi. » Il a trouvé son étoile. Ils se regardèrent une dernière fois. Puis Nébulo s'éloigna, flottant lentement vers son vaisseau. Soléor resta seul, mais pour la première fois, il ne se sentit plus vide. Le vaisseau de Nébulo s'éloignait lentement de l'orbite de ce monde miroir. Dans son sillage, les éclats éparpillés continuaient de se réorganiser, comme si l'espace lui-même retrouvait un équilibre. Il regarda une dernière fois la constellation de Soléor. Elle brillait avec une clarté apaisante. Pas éclatante. Pas bruyante. Juste. Le silence du cosmos lui parut soudain réconfortant. Ce n'était plus un vide. C'était un espace rempli de présences invisibles, de regards portés vers soi, de souvenirs et d'acceptation. Il posa une main sur la paroi du vaisseau, comme pour saluer ce lieu. Un monde fait de fragments, mais qui avait retrouvé une unité. Puis, doucement, il se tourna vers son carnet. Nébulo tenait ce carnet depuis le début de ses voyages. Il y notait peu de choses. Juste des mots simples. Des impressions. Une trace. Il écrivit. Même les étoiles doutent parfois de leur éclat. Mais le ciel n'en brille pas moins. Il referma le carnet et fixa l'horizon stellaire. Il ne savait pas encore où il irait ensuite. Mais il savait ce qui l'emportait. Une voix résonna doucement dans son esprit. Celle de l'étoile gardienne. Ce monde te ressemble plus que tu ne le crois. Nébulo n'avait jamais vraiment pensé à lui. Il avait toujours été un passeur, un témoin. Mais là, dans ce silence revenu, il sentit une émotion monter. Pas une tristesse. Une reconnaissance. Il pensa à Soléor. À la peur qu'il avait dépassée. À l'acceptation. Et il comprit. Il comprit que chacun de ces mondes qu'il visitait n'était pas qu'un lieu. C'était une facette. Une mémoire. Une partie d'un tout qui formait, peut-être, quelque chose de plus grand que lui. Il se leva, s'approcha de la console. Le vaisseau vibrait doucement, prêt à suivre la prochaine impulsion. Mais cette fois, il n'y avait pas d'appel. Pas de destination claire. Juste un espace infini et la confiance que quelque chose s'y trouvait. Il ferma les yeux. Et il écouta. Pas un son. Mais une sensation. Quelqu'un, quelque part, avait besoin de lui. Pas pour réparer. Pas pour expliquer. Mais simplement pour être là. Alors il programma les coordonnées. Une direction née d'un instinct. D'un murmure. Le vaisseau accéléra, laissant derrière lui le monde des reflets. Il savait qu'il y reviendrait peut-être. Ou peut-être pas. Mais cela importait peu. Il avait laissé un éclat de lumière et emporté un souvenir qui ne demandait qu'à reposer dans d'autres cœurs. Dans l'espace immense, un filet de lumière le suivait, comme un fil tissé entre les âmes. Et dans ce fil, une certitude silencieuse. Chaque être porte en lui un miroir. Il suffit de le regarder sans peur. Et parfois, avec un peu de chance, quelqu'un comme Nébulo peut passer par là et rallumer doucement la lumière oubliée.